Tiprasa Thamsa Hyderabad NGO team Henai kaisa khulukjak tongo especially Hyderabad tongnai rokni bagui hai keba joto Tiprasa Hyderabad tongnai joto khabak sake khathan sake NGO team hune songsa lakha o NGO team ni sabo leader stai o NGO team no sabo puila songsa ka amono sini tui phangka sini sar borom ganang Bijoy Deborma sini o NGO team ni leader rongni number hai keba bumu tai photo shoot lai rone rok je kono help nake o number call khai sawi mano Kiri hora